Betemu baru kita meh peninga dalam program leman berita kitai ke sekali tu. Nama berita kita aku datai baru mai ke kita lima iti cerita, lima iti kisah. Nama cerita kitai ke minggu tu? Aa cerita keterubah kitai ke sekali tu ari menua India. Nama cerita ari menua India? Aku mai kitai ngenang senentang minyak. Enti kitai meda kemaya hari tu rega minyak kitai bisi nya nurun, bisi nya niki. Tang kitai untung laban perintah bisi nyediaka subsidi ulih meli minyak enggau rega seringgit 99 sen. Enti kitai bisi tingki. Nadai tingki ka penda meli ngena rega RM4 lebih. Laban tuju iya tadi awakka minyak kitai iya ke bisi subsidi nya enda pantis dikena orang ba endur bukai. Haa nya tadi enda tau kunsi teka manah enggau orang au. Kunsi kitai rayat tu aja. Haa nya tadi peninga. Senentang minyak, haa senentang rega minyak tu tadi nyadi di menua India da din peninga iya awak ke kita nemu berapa rega minyak din seliter ba menua India din ke dibayar sida kemaya hari tu. Iya nya 103 rupee seliter. Kira iya RM4.20 duit kitai ditu. Seliter nya setiap iku sida ngena motosikal ngena kerita tetap bebayar RM4.20 kira pia lah. Turun niki meh rega nya tadi. Nyadi kitai di Malaysia tu seninjik bendar rega RM1.99 laban bisi subsidi ari perintah. Nyadi ke puas ke berunding laban rega minyak ba India deh sigi ari kelia lia sigi mal enggai bula madah gai kita. Nya meh tadi siku lelaki iya ke gawa nyadi pumin iya ke gawa nyadi mekinik tu tadi iya nya tadi benama Muhammad Rais Markani ari endur ke dikumbai Madhya Pradesh di menua India tu din. Nyadi bisi siti ari nya tadi seduai apai tu apai iya nya tadi peninga bisi workshop miki kerita. Gawa meh enggau apai nya tadi ari biak nyentuk ke ngagai iya nya tadi tuai. Gawa enggau apai seduai apai tadi nyaga sebuah bingkil endur miki kerita. Lebuh iya ke welding kerita ngadu ka kerita siku pelanggan tadi dia dia tak ngenyit runding eh ku iya sehari nya aku tu ngidup ke injin welding ku tu kada enda ulih ai paip tu enti digulai enggau ke bait digaga kena mansut ke pengangat da kena ngidup ke kerita engka ulih tu ubah-ubah ku mimit injin ku lelaki benama Muhammad Rais tu peninga alu duji iya nya tadi. Enti kita meda ba workshop nya bisi te ke dikena orang netak besi nya tadi iya ke color biru api nya angat amai nya tadi uhh ukai ngena injin nya pedinga nang sigi ngena kebait nya. Kebait tu ngagai orang ke nembiak kemaya hari tu enda nemu kelia enti api kelita kita nya kelia nang sigi ngena kebait digulai orang ngena ai titik ngena ai iya nya tadi lalu terang. Bisi pansut api tadi nya mega kena orang nangkal getah, kena orang nurun kumai lebuh dini hari mabuk nya. Nya meh api kena orang dini bisi lembu pichit kelia. Sigi ngena kebait orang kelia. Tang nya meh bau iya umbah iya. Nyadi pulai agi cherita tu tadi, Pumin ke benama Rais tu, Muhammad Rais tu lalu dubah iya sebuah kerita ke mit tadi 800cc nya. Dubah iya injin nadai dipadah iya bekeni chara iya ngubah. Lalu ditepuka ai 25 liter ba dalam tangki minyak kerita nya tadi. Sepatut iya kerita nya ngena minyak enda. Lebuh ke bait enggau ai nya begulai bechampur, dia iya tadi deka meruap, deka gelesak iya tadi ke ngujungka iya ngeluarka gas iya ke dikumbai sida acetylene. Gas acetylene tu enti ditungkun kita ngena api, Nya meh ke nyadi ke gas reti nya tadi. Nya meh gas nya tama lalu enjin kerita ngidup ke enjin kerita ke ngujung ke kerita nya ulih bejalai baka kerita ke ngena minyak. Pemandai-mandai laki benama Muhammad Rais Marqani tu tadi. Tang nya meh peninga. Iya berengkah ngereja pengawa nya suba kira dalam taun 2012. Lima taun iya ngaga kerita tu ngubah enjin ngadu-ngadu ke ngujung ke tadi 2016 iya mujur ngaga kerita ke ngena kuasa ke bait enggau ai paip. Munyi ku jaku lelaki tu tadi iya madahka 25 liter ai paip enggau empat kilo ke bait tu ulih nabanka kerita nya 60 kilometer penyauh. Umbas iya nya rega ke bait pelaba ke ku enda nemu berapa enda rega ke bait diatu iya. Bisi ke enda dijual orang agi ke bait bisi. Tang enda mayuh kedai bejual ke bait tu. Engka nya enggai enda ngorder ari menua India. Nya men tadi peninga pengelandik siku lelaki tu. Nyadi. Pengelandik iya tu peningau bisi udah ditemu kompeni ari menua China, bisi kala betemu enggau iya, kira sida nya tadi deka ngaga sempekat meh ngeluarka kerita ngena ai enggau ke bait. Enda nemu bekeni nya nganti meh kitai au laban diatu rega minyak kitai enda ulih nganti rega minyak tu murah belama-lama enda iya laban utai tu tadi enti kelalu lama nadai meh perintah ulih meri tua subsidi 24 jam ne pia nyadi besedia kitai, kitai nganti. Kerita tauka motosikal iya ke idup ngena ai enggau ke bait ari menua India ya. Kumbai kitai ngasuh ketawa aja ari India enda. Landik ga sida tu nyadi pumin. Kitai bansa ngagai leman berita kita kedua ke sekali tu. Leman berita ari menua Somaliland. Aku lebuh ke meda laman TikTok tu tadi bisi tetemu ke siti cherita. Menua Somaliland. Peda aku apai tuai ru siku beringku-ringku ngema duit ngena guni. Lebuh aku ke ninga macha cherita tadi ba menua Somaliland tu ke ninga iya, duit kertas kitai nya eh. Nadai entu berega nya deh din. Enti nyema iya labuh ba sebelah jalai enda entu ka orang ngumpul. Anang agi deh duit pecah eh. Nadai entu rega, nadai entu reti ngembuan duit deh din. Laban nama kebuah nya meh. Laban menua din dikumbai sida iya hyper inflation. Inflasi sida nya kelalu lalu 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 tinggi. Nya meh tadi mayuh utai ke ngasuh nya nyadi peluang kereja nadai, bisnes dagang nadai masuk. Udah nya tadi mayuh kompeni ke bisi kala ba dia nyu udah ngagai ngiga ngagai endur bukai nadai reka beranakka mudal ba menua Somaliland ke ngujungka duit sida nya tadi mata duit sida ngena nama shilling nadai reti nya duit nya dedin rugi re nyin. Gawa ba menua Somaliland tu laban duit sida nya tadi kelalu nadai rega. Dia kita ngira ya udah bekau ku ke berati tu tadi satu shilling sida nya seringgit sida Somaliland nya peninga ya seringgit baka seringgit kita ditu enti ditukar ngagai duit Malaysia seringgit sida ya sesin duit kitai. Rega duit sida nya tadi endang sigi kelalu jauh meh turun ari menua bukai. Mit agi duit Indonesia enggau duit India mit agi ga duit menua Somaliland tu. Nyadi orang ke deka bebeli barang da din tiap-tiap hari menya beringku bebaika duit, besanka duit. Ukai dibai dalam kerepai enti kitai ditu dalam kerepai asai enda ulih lepi mayuh beduit enggau orang da din nadai nadai beguna kerepai. Bakul, bik, guni kena orang mai duit da din. Siti utai ke udah da peda aku ba menua Somaliland din eh. Enti sida deka bebelika sayur, sikat sayur kitai ditu bisi endur nya tadi maka deka pit RM2, bisi nya tadi RM3, eh mayuh agi ke RM3. Enti ne din ooh nadai nya RM2, RM3. Enti kitai RM2, RM3 tadi dua kepin duit RM2 tauka tiga kepin duit RM2. Sida din enda. Enti ka meli sikat sayur nya tadi tiga tekang duit syiling. Setekang duit nya sejengkal penebal. Duit iya ke setekang nya tadi. Tiga tekang nya tadi duit nya dikena kitai meli sayur sikat. Enti ka meli dagin pelaba ku dagin sekilo engka mar agi 10 tekang. Dini ne nyuba bai ke guni lebuh deka bebeli ke sayur ba pasar bebeli ke dagin ba pasar. Ba enti kita mayuh agi ka bebeli ke barang deh ka bebeli ke umo ka bebeli ubat ngeli ka bebeli ke mayuh macam utai ke dikena derumah ama deh terima ujung bulan. Nah bekeni deh berapa lori duit deh bai. Nya meh utai ke nyadi di menua Somaliland deh peninga iya ketegal nya meh tadi menua nya iya ke kelalu balat umang pendiau peluang kereja nadai nadai nama nya tadi nadai mansut kasil meh utai ke digaga sida ke ngujung ke sida nya sigi pedis deka ngidup ke diri ya pedis meh orang nya dedin duit nadai berega nyentuk ke bisi siti bula enda bula orang nusi aku tu nyambung aja duit sida nya tadi duit shilling nya laban perintah sigi enda nyelak duit. Ha? Sigi enda deka nyelak duit ke ngujung ke duit sida nya tadi udah bepuluh taun sida ngena duit kertas ke sama enda kala ditukar. Ha, bisi sekeda udah charik, bisi sekeda nya tadi udah bagi tiga bagi empat. Bekeni sida enggau peninga. Enda diselotep nya tadi dijait ngena injin jait. Laban sayau ke duit nya nadai enu bulih agi. Laban enti duit nya lenyau tauka angus tauka charik sigi enda deka ditukar. Ha, nya iya tadi sayau. Enti kitai ditu ulih tukar ngagai Bank Negara Malaysia dia enti duit charik tauka duit angus ulih tukar da dia. Nya meh tadi anang complain enti nadai duit. Enti kitai ditu nadai duit agi idup, agi ulih makai. Mun da din ha beringku mai duit. Ba menua Somaliland. Mayuh duit beda tentu duk kumbai kaya. Nya leman berita kitai kedua. Kitai mansang ngagai leman berita kitai ketiga ke sekali tu nyadi di menua Washington. Enti aku nyebut senentang ngelayang jalai, nama tai pansut dalam runding kita? Munyi ku jaku Melayu tadi melintas jalan. Ngelayang jalai, meraka jalai. Nya ku jaku kami nyama jaku kita. Enti kita deka mansang ngagai seberai jalai. Nya kitai mensia, jelu, ukui kini mayau kini ngelayang jalai. Ikan bekeni. Ikan pen ngelayang jalai. Akai tentu kita enda pechaya. Nya iya banggar bula iya datai ko kita. Utai tu sigi nyadi. Amai ngai bula ngagai kita din di menua Washington dedin ya. Ba endur ke dikumbai Mason County dedin. Ikan salmon, nemu kita ikan salmon tu jarang ikan nya nadai idup nya di menua kitai sigi ukai menua kitai ditu ikan nya. Ikan datai ari menua orang putih din. Aaa ba menua Antartika, ba menua US bisi enggau sekeda ari menua Europe dedin ikan nya bisi. Salmon sigi nadai ba ai kitai ditu. Aaa laban ikan tu nyelai color iya empu dagin ne pun enda sama color kalas nya tadi tak ka color oren color nya. Lain asai iya sepi ku ikan nya laban kitai enda sigi ukai ikan ke dempa kitai. Nyadi nya men tadi peninga iya utai ke nyadi di Washington dedin. Ikan salmon ngelayang jalai alun. Baka ni ngelayang jalai alun? Nyadi ba endur ke dikumbai Mason County tu tadi, enti lebuh iya bulan 11 nya tadi maya nya balat bendar musim kudi, musim pengujan. Nyadi sungai sida dedin diberi orang nama Skokomish. Enti maya musim pengujan sigi melumpa ai ari sungai nya tama ngagai jalai alun ngujungka ikan salmon ba dalam sungai Skokomish nya tadi lalu nyemerai lalu niti jalai alun nya. Tang dedin ti kita bepikir, apu nya mai ngulih ikan nya maya ngelayang jalai alun enda. Ba menua US din peninga bisi undang-undang, bisi atur, bisi law ti madahka ikan salmon enti ngelayang jalai alun musim iya betelu, musim iya ngiga bekuntik pangan diri enda tau dikachau. Sapa ngachau, sapa ngambi deka ditangkap tau dijil. Ukai ukum mata duit aja nya tau dijil. Tan kita. Haa. Ketegal ikan salmon ngelayang jalai alun ambi kita dua tiga iku pansuh kita. Humm. Cuma-cuma dijil ra setaun. Nya tadi ke di menua orang putih dedin. Ikan salmon tu ari dua bansa iya nya bansa Chinook enggau bansa Cham. Ninting ujung taun bulan 10, 11, 12 nya sigi maya iya begiga pangan nya. Haa maya iya bekuntik, maya iya betelu. Udah iya betelu semua iya lalu mati ba sungai Skokomish tu tadi. Nya iya ngelayang jalai alun laban iya ka mansang kin ngagai seberai sungai siti laban iya deka ngiga pangan. Enda tau deka chau. Nya meh tadi undang-undang ba menua orang putih tu din. Ha enti kitai ditu nyampau deh. Berapa mayuh ngut kitai ngelayang sungai ditu abis laban orang palu orang ngena sengayuh. Aku nampung leman berita kitai enggau jerita ari Windsor di England dedin. Ngenang senentang indu manyi. Indu manyi tu enti iya nganyil kitai enti iya nyengat kitai bisi orang enda nakal tadi tau nabanka nyawa. Bisi sekeda orang enda nakal tu tadi nyu gelatak nyu kembai tubuh nyu abih malui tubuh nyu abih banggur mulut laban bisa manyi tu enda sama. Di Windsor England dedin peninga ngenang senentang siku lelaki iya ke tebilang iya tu tebilang nama nama kebuah dinga kita legi neh iya tu tadi benama Sanjay Kapoor. Sapa Sanjay Kapoor tu? Legi ku nusi ga kita. Iya udah lesi bebadi ketegal tetelan pengkelan siku manyi lebuh ke bemain polo. Nyadi dalam pekit ke diatur berebutka Piala Queen ba England dedin dia deh pengari ari menua India iya ke betuaika siku orang dagang ke kaya benama Sanjay Kapoor. Nama kebuah iya tu tebilang? Iya nya tadi kala jadi enggau siku pelakun Hindi indu ke dulu suba benama Karisma Kapoor. Tentu kita ngelala Karisma Kapoor. Haa ngagai kita ibu aya ke kala meda cherita Hindi suba agi pun-pun suba cherita Dil To Pagal Hai, Biwi Number One. Haa nya meh pelakun indu ke benama Karisma Kapoor tu. Enggau nya iya jadi. Benung ke bepekit nya enda mukai-mukai bisi deh seraban manyi terebai nutu orang sebelah nya. Sanjay Kapoor tu lebuh ke ngangau kaban, Oh nya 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 ambi bul nya ambi bul nya seraya saya begagai. Enda mukai-mukai terebai deh siku manyi lalu tama dalam nyawa iya. Manyi nya tadi enda dikunyah enda semua lalu ditelan iya. Engka nya kena telan meh nya tadi kena sintak iya tadi. Tu ngujungka manyi nya lalu mengkang ba batang rekung. Sereta nyengat batang rekung diri ke ngujungka semua. Utai ke bisi ba rekung nyeding nyu kembai nyu nadai jalai angin masuk ngujung ka lalu terus lesi bebadi maya nya. Bendar meh bala dutur bala derisa nguji deka ngubat iya tang enda ulih. Ketegal nya meh tadi manyi ke mengkang dalam rekung iya din. Nyadi leman berita kita ke penudi ke sekali tu ari menua Afrika Selatan dedin. Aku ngenang senentang prize ke diberi ba dalam pekit main bol di Afrika Selatan din. Anang ketawa enti ku nusi. Ba kitai tadi nadai nama-nama tang ba orang din tadi beguna. Nama kebuah ku munyi nya dinga kita cerita tu amai-amai. Data internet 5G. Ha, 5 gig ku kitai enti kitai selalu meli data internet kena kitai meda media sosial kini 5 gig, 10 gig, 20 gig atau ke 50, 100 gig pun bisi, 1000 gig, 1 tera pun bisi. Ha, tang malai pia ya. Jadi ba menua Afrika Selatan dedin sida eh meri data 5 gig. Nama kebuah 5 gig? Nama enda meri 50? Nama enda meri 500 gig? Enda dinga kita. Ba Afrika dedin. Perais nya meh diberi ngagai siku pemain bol ari kelab main bol Mamelodi Sundowns. Nyadi pemain tu iya nya Hlompo Alfesus Kekana. Iya udah menang pemain ke pemadu manah lebuh tim iya tadi Mamelodi Sundowns betempuh enggau sebuah agi tim ke bukai. Menang sida iya, iya skor bol ke ngujungka iya diberi orang perais Man of the Match. Perais ke diberi ngagai iya enti kitai ditu selalu diberi ero trofi, medal, duit enggau barang berega ke bukai meh. Tang ba menua ero dedin data 5 gig. Nama kebuah meri data 5 gig? Nama enda 50? Nama enda 100 gig? Nyadi di menua Afrika Selatan di Penira, bendar aku mansik nama kebuah meri 5 gig. Tu cherita iya. Di menua bukai peninga iya, kelebih agi di Malaysia nibuh kitai nyebut menua bukai, ba menua kitai di Malaysia ditu. Data gig kitai nya enti agi 5 gig baru rega seringgit, RM2 ba menua Afrika nih berapa. Em, aku udah mansik, udah pansik aku amai-amai. Nyadi di menua Afrika dedin peninga iya, rega data sida dedin 1 gig, 1 gigabyte nya. Ba menua Afrika Selatan din, rega iya RM21 1 GB. Berapa aja meh 1 GB nya meda dua tiga iti video udah nyau. Enti rega 5 gig nya dedin udah dicheck aku, tanya aku enggau orang dedin R300 rega iya. Pulai ngagai duit kitai RM72. 5 GB nya tadi. Enti kitai ditu RM72 lebih ari 100 GB ulih kitai. Bisi nya tadi 200, maka engku 300 GB diberi orang tang bayar baru RM60. Nya kebuah tadi dedin 5 GB diberi dedin. Laban nama kebuah? Laban dedin rega data nang sigi mar. Nya meh tadi peninga ngujungka leman berita kitai ke minggu tu. Nyadi aku arapka kitai besyukur dalam semua pekara, dalam semua utai ke ditempuh kitai dalam pengidup. Enti kitai ngumbai kitai tusah, orang bisi ga tusah. Peda kita data orang tu 1 GB ngurang dedin RM21. Kitai baru ka seringgit, kitai mayuh complain. Terima kasih ari aku Edmund Langi ke minggu tu dalam program Laman Berita. Nganti kitai ketemu baru, nyurut diri aku au betemu kitai ba maya ke bukai. Bye bye ngagai kita peninga semua. Bye bye. Kidang ari jendila Nengkila aku ba dinding deka nemu nama kebuah Mutap enggai badu badu munyi letup rendai digirau Urang sepiak sepiak enda alah diseliah.